abarundi nitwijukire kuja muri mahinguriro y'ingenzi, kubera hariho benshi bavuga bati none ninubaka inzu y'uburatiro ihoteli nzoronka abayibamwo, bazava badashaka ikibazo ngo inkoko n'ibigi hatanguye iki. Ingenzi zizoza mu Burundi zidafise aho zirara, mutegerezwa kumva yuko hategerezwa kubaho hoteli kugira ngo haze abaturiste. Rero ntimwapfa mugira ubwoba ngo ntabo mbona uno munsi gituma mutabona nuko badafise aho barara. Abari mu gisata c'ivyimburwa nabo nyene ntibatangure guhingura, ahubwo bitegure guhingura vyinshi, kuko abenegihugu barakuye amaboko mu mpuzu, bari ku kivi, bariko barakora. Abo twari kumwe ku munsi wa kabiri barabizi. Twebwe ku ruhande rwa leta ico tubemerera ni kimwe, nuko leta itegerezwa kubungabunga amahoro n'umutekano, ukwishira n'ukwizana kw'abenegihugu kugira ngo bose bakore umutima uri mu nda, kandi namwe bwe mukore mufise umwizero wa kazoza ku bintu byanyu atabazoza kuvyonona. Aho rero leta yaramaze gufata intumbero y'ukorohereza abenegihugu mu bikorwa vyabo. Uno munsi twahuye nyene kugira ngo tuze turavugana, nagomba mbere yuko ndangiza ndabatera intege babwira yuko leta yamaze gufata ingingo y'urugamba rwo kurwanya ubukene. Mwebwe ababwizatunga tutari kumwe turazi neza ko atawutwoshika, kuko abenegihugu nibo baja ku rugamba kurondera ibihingurwa. Mugabo mwebwe ababwizatunga ni mwebwe namwe muri nkingi, nico gituma rero twebwe ku ruhande rwa leta dushaka kuja hamwe. Mu kuja hamwe rero nuko duca dukomeza ibiborohereza. Mwavuze nk'ikigo BBN Senteya, turiko turabikomeza cyane kugira ngo bifashe amahinguriro yose guhingura ibintu by'akanovera, ibintu vyiza. Rero ivyo bigo turiko turabifasha cyane, kandi tunabihimiriza bihindura ingendo. Ubu ni kare wasanga BBN ico yakora yaja kuraba wahinguye nawe kugira ibimwugarire, mugabo tuvuga tuti nigenda ahubwo imufashe guhingura neza. Ico rero nico tubemereye yuko tuzokwama turi kumwe igihe cyose, kugira tuze turazambika turaba ahantu hose aho hari amahinyu agakosore, hanyuma ibintu bigende neza.